Aytma suytma, ssalamu ɛlikum. Tmennix in ca Llah ar iqa kenniw mliḥ. Nhar-a a kum-tcarkex aqenni ggix-t g rxacef, tnifin, cour d'artichaut petits pois. Itas-d ṣebḥan, ḥit le cour d'artichaut bu qaɛ itas-d g mac, dɣa teggeḍ qaɛ itas-d g ides, itas-d g uqenni, itas-d g uqenni tnifin d aṣebḥan. I nhar-a qa awem-t-ggix, tmennix in ca Llah ad akum-yeɛjeb. Mara yeɛjeb-akum wa tettum ca j'aime, commentaire, abonnez-m ɣar Recettes Rifiya, ɛafakum, partagez-m vidéowat-inu x lasdiqa-nwem. Tcekkarex kenniw s kulci aytma suytma, بارك الله فيكم، شكرا، شكرا، شكرا aṭas. Ɛafakum, mara yinni ɣar i d-itadfen, yetjan commentaire, yetjan j'aime, شكرا، بارك الله فيكم، شكرا. Tcekkarex kenniw s waṭas. Ɛafakum. Aqa awem nhar-a ggiɣ awem-d aqenni, iḍfam dik di ṭṭariqa-nnes mara tura ma yeɛjeb-akum. Ad kumansix la recette, ḥit jewwex as-ggix bu ad ṣewwax, ɣar iteccer aṭas. Aqa awem ṣewwax, tmennix ad akum-yeɛjeb. بسم الله. بسم الله, kumansix tiḥramin-nnex, ja ggix wa t-ṣewwix ca. Nniɣ-as twarit tmarix. Ruxa nniɣ-as gicen d-tcarkex. Aqa acen-ggix zzect n zzitun, l'huile d'olive. Aqa ad iɛreq. Ad as-sarsex aqenni ssiɛd déjà, ssiɛd mliḥ, ssiɛd marra, ssiɛd s rxeǧ. Nqacent. Jewwex as-ggix wa t-ṣewwax. Rmelḥ ɛla ḥsab bnadem, mais un peu de sel. Rbṣel, les oignons, trois, ggix trata timeqqranin. Ṣafi, ad jjex ad iɛreq. Ad jjex ad iɛreq mliḥ. Ad jjex ad iɛreq, ɛni ɣas d aɛeṣber. Voilà. Ggix di kukuṭ ḥit teɛjib-ayi kukuṭ deg xdayṣanin, kulci tnanawin. Ad ggex ict n tḥebbuct n ticca, une gousse d'ail. Ṣafi. Aqa as-qḍax. Ad t-jjex ad iɛreq ḥtta ad iduri. Je laisse dorer bien, ad iɛreq mliḥ. Ad ɣas d-aqqeɣ. Ṣafi, aqa cta tiḥramin-nnex iɛreq. Rjix, mec as-qqan, rbṣel ifsi. Aqa as-ggix ṭumaṭic. J'ai mis deux tomates, tnayen ṭumaṭicin. Aqa as-ggix poivre noir, kurkum, d cwayt n ǧuẓ ṭṭib. Ɣa ggix poivre noir, d curcuma, et noix de muscade. Cwayt n couleur alimentaire, cwayt n zzeɛfran. Cwayt n gingembre, niɣ ma ssnex-t, weddaren-ayi wasmawen manaya s tmaziɣt, gingembre. Ḥit ssnex-t s tmaziɣt, mi weddeɣ-ayi. Voilà. Ittasxa deg xaynat, mamita. Ḥit weddaren-ayi aṭas n wawaren s zmanin. Bon, maɛlic. Twarant mamec i dda qacen. Twarant daqqa, gingembre. Swa itiri frais, swa itiri taɛejjact. Itaf yuẓeɣ. Ṣafi, ad t-rnix ad iɛreq, ad iḥarem, ad jjex ad iɛreq, waxa. Ad iɛreq cwit di rbṣel, d ṭumaṭic, d yinat, ad as-ggix cwit n cqusbar d lmeɛdnus. Je mets un peu de coriandre et persil plein. Et as-rnix aman. Twarant, ṣafi. Ɣari coriandre, persil congelé. Voilà. Neǧǧa di nnibira. Ṣafi, ruḥ as-ggix aman. Xas belɛeɣ. Ad jjex ad imwi 10 minutes. Je laisse cuire 10 minutes. Et 10 minutes, ɣas d-aqqeɣ men beɛd, xas kemmlex ad as-ggex min iqqimen. Ṣafi. Aqacent. Ad jjex ad imwi, ad aqqeɣ xas. بسم الله. Aqacent tiḥramin-nnex. Inwa azyen, il est cuit la moitié. Twarant. Ɣari le cœur d'artichaut. Nix as-qqan lkuk wala wa ssix mamec as-qqan i taqacent. Ssummex drust 5 minutes, ggix-t ad iwem g waman. J'ai mis cuire 5 minutes avec un peu de citron et cwit n jmerḥ. Ggix-t iwem 5 minutes, ig cwit n laymun, cwit n jmerḥ. Waxa. Je pose. Voilà. Les petits pois. Tinifin. J'ai mis un peu d'eau. Un peu de sel. Cwit n jmerḥ. C'est tout. Xas belleɛ. Je ferme. Et je laisse cuire encore 2 minutes. Ṣafi, qa ctut ad iḥma-nex imwa. Rmaqi ixeṣṣ a dayes drust, qa jjix dayes drust, ɣamin di kamira, waha drust rmaqi dayes. Iqacen tinifin nwant. Wa plus, mamec as-qqan, le cœur d'artichaut, itas-d aṣebḥan ig uqenni. Itas-d iredd aṭas ig uqenni, aqacent. Ṣafi, ruxa imwa, a t-id-ggex di tebṣint ad tẓant mamec i d-yusa. Ṣafi, aqacent a suyetma kemmrex, tmennix in ca Llah ad acent-yeɛjeb, yus-d aṣebḥan aṭas. Mamec as-qqan, rxucuf, wala mamec as-qqan. Cœur d'artichaut, itas-d iṣbeḥ ig uqenni, mara texsent ad tjarrbent ig uqenni, aḥsen macca. Necc wa yi-teɛjib ca. Mi wala ktayen g rxucuf, tinifin, ina, wa s-teggent bu baṭaṭa mara twarant acent-d-yas d aṣebḥan, amin. Aqacent yusa-yi-d d aṣebḥan, tmennix in ca Llah ar yeɛjeb-acent. Wa di tettunt ca ɛafakent jjent-ayi j'aime, commentaire, partajint vidéowat-inu x laṣdiqa-ncent mara texsent, maci s uɣir, mara texsent. Partajint-ayi vidéo. Acent-inix ar tawrat nneɣni in ca Llah a suyetma, vidéo nneɣni n jdid in ca Llah. Ad ssiyix mi ad ggex ci ḥaja, akicent-id partajix. Beslama. Bacukren marra idkum. بارك الله فيكم.